Ekipa PNTL prontu kompete iha jogu internasionál Aseanapol iha Vietname. Kuarta semana ne'e, Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste enkontru ho komisaun organizadora ne'ebé mak responsavel ba ekipa PNTL hodi bá partisipa jogu Aseanapol iha nasaun Vietname, époka tinan 2025. Relasiona ho enkontru ne'e, Komandante Administrasaun PNTL, Superintendente Xefe Natércia hateten, atividade eventu ne'e importante tebes ba Estadu Timor-Leste ne'ebé mak sei adere ba membru ASEAN tinan ne'e, no jogadór PNTL sira ne'ebé mak atu bá tuir jogu Aseanapol iha nasaun Vietname hetan selesionadu husi FFTL. Ohin ami hotu ne'ebé iha ne'e hetan xamada husi Sua Exelénsia Komandante Jerál, Segundu Komandante Jerál, atu halo enkontru kona-ba preparativus atu haruka ita-nia ekipa jogadór sira husi Polísia Nasionál Timor-Leste hodi hala'o jogu iha Vietnam. Ita kumpre ba Vietnam sira-nia konvite, jogu preparasaun ba iha Aseanapol ne'e nian. Aseanapol ne'e, polísia, xefe polísia Ázia tomak agora sei halo enkontru, semináriu kada tinan-tinan, maibé ida-ne'e ho animasaun ida, kompetisaun ida, envolve mós jogus. Aleinde ne'e, treinadór ekipa PNTL rekoñese durante ne'e ekipa hetan susesu husi kompetisaun sira iha Timor-Leste, daudaun ne'e ekipa prontu ona atu bá tuir kompetisaun internasionál Aseanapol ne'e, jogadór husi ekipa PNTL hamutuk na'in 30, inklui treinadór no ofisiál sira. FC PNTL, foin mak harii, maski durante ne'e tuir ona jogu barak iha Timor. Maibé depois de tuir Copa Abonana, rezultadu ne'e pozitivu tebes, tanba PNTL bá to'o finál. Entaun jogu ne'e la'o daudaun, derrepente simu mensajen husi ha'u-nia Sua Exelénsia Komandante Jerál katak PNTL atu tuir partisipa jogu Aseanapol iha Vietnam. Hanesan treinadór, komu prepara, durante ne'e prepara la'o di'ak hela, ekipa ne'e, nia performance di'ak, atu bá to'o finál Copa Abonana, entaun hatán dehan prontu, PNTL prontu atu tuir kompetisaun ida-ne'e. I no fim, ikus mai, ohin enkontru ikus, Sua Exelénsia Komandante Jerál deside ita atu partisipa jogu ne'ebé mak hala'o iha Vietnam. Tuir oráriu, jogadór husi ekipa PNTL sei desloka ba Vietname iha loron 2 fulan Jullu, no jogu Aseanapol sei hahú abertura iha loron 4 fulan Jullu tinan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.